Wel, Aneurin Caradog, llongyfarchiadau mawr ar ennill cader y Steddfod Genedlaethol eleni. Mae'n gader cof am Dick Jones. Mae'n siŵr bydd y tipyn wedi bod yn ceisio am honno, felly beth mae'n olygu i chi i ennill? Wel, fel sonies i'r rhywun arall wedi bod yn darllen awdle Dick i si o fy merch i gysgu, nid am i bod nhw'n ddiflas, ond am bod fi'n teimlo dyna'r pethau dyle fod yn mynd i'w hys ymwybod i, ac mae 'da fi barch enfawr i Dick a'r teulu, ac yr ffaith bod teulu wedi roi'r gader yn goron neu'n gader ar y cyfan fel petai. Mae wedyn, o'n i'n gwybod am hyn, ac felly roedd yn teimlo'n addas bod yna bennill wedi seilio, wedi leoli yn Caer Hendre yn rhan o'r dilyniad wedyn. Ie, oedd yna sôn yn y feirniadaeth am hynny, cyfeirio at y Gwanwyn. Efe cyferbyniad falle i'r Gwanwyn gan Dick Jones, pa mor wahanol yw'r gyfeiriadaeth yn eich cerdd chi? Cymryd cynlluniaeth gyntaf Dick o anfon glamau dy fwyn golomen, ac fi'n troi ar ei phen a gweud, mae'n glamau ond nid mwyn golomen, a ddaw heibio'n ffli ond mwyn i fflien, ac profiad o fod yn ffilmo ar gyfer heno gyda Brychan Llydd, ac gweld profiad surreal o weld drôn uwch yn penne ni ar aderyn angau yma, ac sylweddoliad bod MOD Aberporth ger llaw, ac petio fel mae'r oes di newid mewn ffordd, a mae hwnna'n chlymu mewn gyda'r bomiau ni wedi bod yn hala i Syria, i lefydd eraill dros y byd, a wedyn bod ni'n synnu bod y bobl yma'n dod i chwilio am loches yn unig wedi dinistrio'u tain, ac a wedyn mae'r diffyg parch at gydfyn i ni wedi gweld yn wedig yn sgil Brexit. Do'n ni'n gwybod am Brexit, yna wir wedi ystyried y byddwn ni'n pleidleisio i adael Ewrop wrth sgwennu'r cerddi, ond rhyw ddogfennu straeon newyddion y flwyddyn a phlethu hynny gyda stori wedyn drwy'r dilyniad. Felly gyda'r themau yma, ydy'r ffaith eich bod chi fel tad yw'ch profiad chi wedi newid, ffordd ych chi'n meddwl, ffordd ych chi'n ysgrifennu? Odi, mae fi'n credu bod yn dad yn miniogi y cyfan o'n nganu, achos i chi yn gallu sylweddoli pan mae dinistyr yn digwydd ac chi'n gweld yn digwydd i blant ochr arall y byd, i chi'n gallu uniaethu, ac bod ni ddim yn diarfer a cael bomiau yn cael eu taflu drosto ni bellach, mor belled gobeithio fe, croes i bosib. Mae'r ofan yna, a pa fath o fyd i ni'n gadael i'n plant yn gysgod os yma. A newydd cyhoeddi cyfrol y farddoniaeth, o ble chi'n cael yr amser a'r syniadau? Wel, mae sgwennu barddoni cadw fi mas o drwbl, felly. Ac mae cyfrolau barddoniaeth i weld yn dod gyda fy mhlant ar y foment. Dath y gyfrol gyntaf ar un pryd a Genny Sisial, a mae'r ail un nawr ar un pryd a ni'n disgwyl yn hael blentyn, felly ond cyfrol i'w bylchau yn cofio yr colliannau mawr i ni wedi cael yn y dros y genedl anghyfieither i hefyd gollon ni, a bod neb wir yn ei nabod hi yng Nghymru, trio i gosod hi ar yr un llwyfan ar enwogion y gyfrol.